29 octobre. Lamentation, chapitre 1, verset 1 à chapitre 2, verset 19. Comme il reste solitaire, les cités qui, naguère, étaient si populeuses. Elle est comme un veuve, et qui était important en milieu des nations. Princesse des provinces, elle est astreinte à la corvée. Tout au long de la nuit, elle pleure, et ses larmes ruisselant sous ses joues. De tous ceux qui l'aiment, aucun ne la console. Tous ses compagnons l'ont trahi et ils sont devenus ses ennemis. Judas s'en est allé en paix des îles, accablé de misère, soumis à un dur esclavage. Les voici qui habitent au sein des peuples étrangers, sans trouver la tranquillité. Tous ceux qui le pourchassant l'atteignant au milieu des traîtresses. Les chemins des Sion sont plongés dans les dunes, parce qu'il ne vient plus personne pour célébrer les fêtes. Ses potes sont en pisse, ses prêtres se lamentant, ses jeunes filles sont affligées. La ville est remplie d'amertume. Ses oppresseurs font peser leur domination sur elle. Ses ennemis prospérant car l'Éternel l'affligit, pour ce non péché. Et ses petits enfants sont partis en captivité poussés par l'ennemi. La communauté de Sion a été dépouillée de toute sa splendeur. Ses ministres sont devenus semblables à des cerfs, qui ne trouvant pas de bateau, qui feront à bout de force devant ceux qui les trinquent, au jour de son humiliation et de sa vie errante. Jérusalem se souvient des trésors qu'il avait autrefois, maintenant que son peuple est tout entier tombé aux mains de l'oppresseur, sans qu'il y ait personne qui vient à son secours. Les ennemis, le voyant, font des gorgées chaudes au sujet de sa destruction. Voici Jérusalem est gravement péchée. C'est pourquoi elle est devenue comme un déchet. Tous ceux qui l'honorent maintenant la méprisent, car ils ont vu sa nudité. Elle-même en gémit et se détourne. Son impureté apparaît sur le pan de sa robe. Il n'a pas songé à ce qui s'ensauvrait. Elle est retombée. Sa chute est étonnante, et nous ne la console. Où Éternel, dit-il, vois mon humiliation, car l'ennemi triomphe. L'ennemi a pilé tous ces objets précieux. Il a vu des gens d'autres peuples pénétrer dans son sanctuaire. Pourtant, tu avais dit, ceux-là ne devront pas faire partie de la communauté. Tout son peuple gémit en recherchant du pain. Il donne ce trésor contre de l'aliment pour reprendre des forces. Vois, Éternel, dit-il, et considère l'abjection au Jésus. N'êtes-vous pas touché, ô vous tous qui passez par là? Regardez, voyez, s'il est d'une douleur comparable à la mienne qui me fait tant souffrir. L'Éternel me l'a infligé au jour de sa colère ardente. De note, il a lancé un feu qui m'a pénétré jusqu'au sol. Il a tendu un filet sous mes pieds. Il m'a fait écouler, et il a fait de moi en désolation, dans la souffrance tous les jours. Il est lié sur les joues qui composent mes transgressions. Sa main les a nouées ensemble, et il est présent sur mon cœur. Il a sapé ma force. Le Seigneur m'a livré au pouvoir d'homme hostile, je ne peux résister. Oui, le Seigneur a repoussé tous les puissants guerriers qui étaient dans mes murs. Et il a fixé contre moi un rendez-vous, dans le but de briser mes jeunes gens. Le Seigneur a foulé comme dans un pressoir la population de Juda. Je pleure dans ce rose. J'éclate en langue sanglante, car le consolateur qui ranimera mon courage est loin de moi. Mes filles sont tous plongés dans la désolation, car l'ennemi a été le plus fort. Sion étend les mains, mais nul ne la console. L'Éternel a donné des ordres aux adversaires de Jacob pour qu'ils l'encerclent. Jérusalem est devenue un déchet glorieux. Mais l'Éternel est juste, car j'ai été rebelle à ses commandements. Écoutez, je vous prie, vous, tous les peuples, et voyez ma douleur. Mes jeunes filles, mes jeunes gens sont partis en captivité. J'ai fait appel à mes amants, mais ils m'ont trahi. Mes prêtres et mes dirigeants ont paru dans la ville, en cherchant de la nourriture, pour reprendre des forces. Regarde, Éternel,
comme j'ai soudain la détresse. Tout mon être intérieur est un bouillonnement. Mon cœur chavire à moi parce que je me suis gravement révolté. Tandis que l'extérieur, l'épée me prive de mes enfants. À l'intérieur, c'est comme chez la morte. On entend mes gémissements, mais nous ne me console, et tous mes ennemis apprenant mon malheur sont dans la joie, car c'est toi qui as fait cela. Fais donc venir les jours que tu as annoncés, et que mes ennemis deviennent comme moi. Oh oui, tiens compte de leur méchanceté, et traite-les comme tu me traitais, pour punir mes prophètes. Car il y a des cesse à mes gémissements, mon cœur est affligé. Comment, dans sa colère, le Seigneur a couvert par les ténèbres d'Amsion. Il a précipité du ciel jusqu'à terre la splendeur d'Israël. Il a même oublié son marquépide au jour de sa colère. Le Seigneur, sa pitié, a englouti tous les habitants de Jacob. Dans son indignation, il a démantelé les villes fortifiées du peuple de Juda. Il a jeté à terre. Il a profané le royaume et ses princes. Dans sa colère ardente, il a brisé entièrement la force d'Israël. Il lui a retiré les secours de sa droite quand venait l'ennemi. Il a allumé en Jacob comme un brasier ardent qui consume tout alentour. Il a bandé son arc tout comme un ennemi. Il a brandi sa droite tout comme un assaillant. Et il a massacré tout ce qui charmait les régales. Il a déversé son courroux comme un feu sur la tente, dans laquelle vivait la population de Sion. Le Seigneur agit en ennemi. Il a englouti Israël, a englouti tous ses palais, et a détruit ses forteresses. Et pour le peuple de Juda, il a multiplié les douleurs et les plaintes. Il a faussé sa haine, tout comme celle d'un jardin. Il a détruit le lieu de la rencontre qui lui appartenait. En Sion, l'Éternel a livré à l'oubli les jours des fêtes et des sabbats, et dans sa colère indignée, il a méprisé les rois et les prêtres. Le Seigneur a rejeté son autel, et il a dédaigné son sanctuaire. Il a livré à l'ennemi les murs des palais de Sion. Et voir en retentit dans les temples de l'Éternel, comme un jour de fête. L'Éternel a résolu de détruire les remparts de Sion. Et pour les niveler, il a étendu les cordeaux. Il n'a retiré sa main avant de les avoir détruits. Il fait venir les deux aux remparts et aux murs. Les voilà délabrés, les uns comme les autres. Ses portes se sont effondrées à la terre. Il a détruit tous leurs verrous. Il les a fracassés. Son roi et ses ministres sont en exil au sein des peuples étrangers. Il n'y a plus de loi, et ses prophètes ne reçoivent plus de révélations de l'Éternel. Les responsables du peuple des Sion sont assis sous les cieux et gardant le silence. Ils ont revêtu des habits faits d'étoiles de sac, et ils se sont jetés de la poussière sur la tête. Le jeune fils de Jérusalem, courbant la tête vers la terre. Mes yeux s'épuisant a versé les larmes, et je suis toute bouleversée. Tout courage m'est quitté à cause du désastre qui a atteint la communauté de mon peuple, à cause des petits enfants et des nourrissons qui défilent dans les roues de la vie, et disant à leur mère, où y a-t-il du pain? Où y a-t-il du vin? Les voilà qui défilent comme blessés à mort dans les roues de la vie, perdant leur dernier souffle pour les saints de leur mère. Qui te dirais-je? À qui te comparer, dame Jérusalem? Qui pourrais-je citer pour ta consolation, qui te serait semblable, jeune femme Sion? Ton désastre est immense, comme la grande mer. Qui donc te guérira? Tes prophètes ont pour toi des révélations messengères et insipides. Ils n'ont pas dénoncé tes fautes pour l'éviter de l'exil. Oui, ils ont pour toi des révélations messengères et illusoires. Les passants sur la route battant des mains à ton sujet, et ils s'y font d'horreur en chant la tête à ta vue, dame Jérusalem. Et c'est là cette ville qu'on appelait Zadie. Beauté parfaite, joyeux de toute la terre. Vois, tous tes ennemis ont ouvert largement les bouches contre toi. Ils s'y font, ils grinçant les dents. Et ils s'exclamant, nous l'avons englouti, c'est les jours que nous l'attentions. Nous sommes
les voici enfin. L'Éternel a réalisé tout ce qu'il avait résolu. Il a accompli sa parole. Tout ce qu'il avait ordonné depuis de temps anciens. Il a tout démoli sans aucune pitié. Il a réjoui tes ennemis à tes dépens, et il a accru leur puissance. Le cœur du peuple qui riait vers le Seigneur mourrait d'ambition. Les écoliers des islamistes, jour et nuit comme un fleuve, ne t'accordent aucun relâche, que ton île n'est pas de repos. Lève-toi donc, criez dans la nuit, au début de toutes les villes, et penchez ton cœur comme l'eau devant la face du Seigneur. Levez les mains velues pour la vie de tes nourrissons, qui défend à tous les camps des routes.